Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Distrik Anse aux Pins i ganny son nouvo bazar e fasilite pour bann peser, proze in kout 23.5 milyon roupi. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble i devwal plak komemorativ pour en nouvo ponton ki pou konmans konstri byento kot Lakademi Maritim. Sesel i reste lo nivo 1 an sa ki konsern rapor Departman Deta Ameriken lo trafik imen, ki vedir Sesel pe fer tou sa ki neseser pour lit kont trafik imen. Lopital North East Point i resevwar trwa lekipman ki pou ed bann dimoun ki'n paralize e ki'n fer aksidan. Nou pas aprezan lo bann detay. Anse aux Pins in ganny en nouvo bazar. Sa fasilite i enkli en ice plant, lofis administratif, ponton, twalet e lasanmben. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti fer louvertir sa nouvo bazar, sa ti dan prezans bann peser sa distrik e osi peser Au Cap, anbasader Linyon Eropeen, manm kor diplomatik, Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, lezot minis parmi lezot envite. Se Linyon Eropeen ki'n finans sa proze ki'n kout 23.5 milyon roupi. Konstriksyon sa bazar ti konmanse an 2021. Bann peser i dir zot tre kontan pour ganny sa fasilite modern ki pou benefisye zot e osi lakominote Anse aux Pins e pei an zeneral. Se Linyon Eropeen ki'n finans konstriksyon nouvo bazar Anse aux Pins e sa proze in kout 23.5 milyon roupi. Konstriksyon sa bazar ti konmanse an 2021. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan e anbasader Linyon Eropeen ki ti fer louvertir sa nouvo bazar, antoure avek bann zanfan lekol sa distrik. Bazar Anse aux Pins i annan plizyer fasilite, tel ki ice plant, ponton, biro administratif, twalet e lasanmben. Letan i ti pe adres bann envite, Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in demann bann peser e tou dimoun ki servi sa fasilite pour kit li lo sa standar ki i ete ozordi. Sa landrwa i pour zot, i pa pour nou, i pour zot. E se zot ki bezwen pran swen avek. Nou demann zot pour mentenir sa fasilite pour ki tou peser i kapab benefisye e pour ki zot tou zot kapab kontinyen akeyir piblik isi. Mon pou donn zot en pti pe letan pour zot abitye avek sa landrwa, pour zot sorti en pti pe dan bor semen. Zot konnen pour dir sa en pti lager mon pou gannyen avek zot. Nou ava aranze, nou ava pran zot konsey. Mwan mon ti a kontan e tou piblik ti a kontan war zot tou ini pe travay ansanm anba en sel twa isi Anse aux Pins. Lo lapar gouvernman, lo lapar Prezidan Ramkalawan, nou donn zot sa langazman ki nou pou kontinyen siport devlopman e lepanouisman lapes dan nou kominote. Anbasader Linyon Eropeen, Oscar Benedict, in souliny lenportans partisipasyon Linyon Eropeen dan bann tel proze. I also wish to confirm our steadfast commitment to continue work with Seychelles to promote a sustainable and resilient fisheries sector. Our support will build on actions we have already implemented, such as the purchase of specific equipment to allow the Seychelles Bureau of Standards to test the quality of water used for fish processing and the training of skilled professionals of the Seychelles Marine Academy. Our support also includes cooperation with the European Fisheries Control Agencies to support the national authorities to combat illegal, unregulated and unreported fishing, and to support female and young entrepreneurs in the fisheries sector. We are looking forward to intensify our cooperation also in other related areas such as hygienic standards, food security, fight against maritime crime, among which illegal fishing, and last but not least, the modernization and increasing of the port of Victoria. Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Anse aux Pins, Clifford André, in remersye bann lotorite konsernen pour konplet sa proze e donn en meyer servis lakominote sa distrik. Ozordi, i fer mwan gran plezir, ansanm avek zot, pour temwanny louvertir sa zoli fasilite ki nou pou apel Bazar Anse aux Pins. Sa proze in enn ki'n ganny promet plizyer lannen pase. E finalman, mon remersye Bondye pour permet mwan vwar realizasyon en tel proze. Mon pou demann bann dimoun ki pou servi sa zoli fasilite pour fer li avek bokou respe. Sa i enkli bann peser e bann aster pwason. mon pou demann bann administrater sa bazar pour silvouple administre sa bazar byen, avek tou respe pour enn a lot. Sa respe pou fer sir ki sa fasilite pou deservi zabitan Anse Aux Pins pour plizyer lannen. Akoz kot i annan lanmour ek lape, lanmenm lanmen nou Kreater i fer son mervey. Bann peser i dir zot tre kontan pour ganny sa fasilite modern ki pou benefisye zot e osi lakominote Anse Aux Pins e pei an zeneral. Avek bokou lafyerte, lo lapar mon bann lezot koleg peser e mandater bato, pour remersi sa gouvernman atraver Lotorite Lapes, Minister Lapes e Linyon Eropeen pour sa zoli fasilite. Wi, mon byen kontan, merite arive, en zoli bazar. Wi, tou keksoz, mon krwar, in deroul ase normal pour bomaten la. Kliyan, kekfwa, i a vin en pe plis prezan. Vi ki dan bazar laba ti en pe dan problenm. La mon krwar la en pe kliyan, e mon byen kontan tou. E mon envit bann dimoun pour vini prezan la, nou nouvo bazar la. Pli zoli bazar ki annan Mahé la. Mon war depi lontan, depi lontan sa proze pe fer menm bon pe lannen, la ozordi, e sa prezan i en zoli keksoz. E bann zanfan lekol primer Anse Aux Pins ti perform sa sanson popiler avek tit Sa pov pti peser pe pous son kannot pour li al lapes akoz i mizer. Bann etidyan Lakademi Maritim pou byento kapab aprann koman pour mouye e desarz bato lo lasose. Sa pou posib la ki en nouvo lasose pe al ganny konstri kot sa lakademi. Minis pour Lapes avek Lekonomi Ble ti devwal plak pour sa lasose dan en pti seremoni komemorativ apremidi ki koensid avek bann aktivite pour lafet nasyonal. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti akonpannyen par lanbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict. Prezan osi kot sa seremoni ti anbasader Lafrans pour Sesel, bann reprezantan SFA, ansenyan ek etidyan Lakademi Maritim. Sa ti sipoze en seremoni depoz pyer ki pa'n posib vi ki napa materyo an se moman. Sa lasose son pli gro keksoz ki pou afekte li, se sa bann sheet pile ki nou pe servi. Bann sheet piling ou bezwen ganny enporte. I ganny fer epi ganny transporte isi. E sa, pli tar ki ou komande, pli tar ki ou ganny li. Avek bann keksoz dan lemonn ki pe arive an se moman, lenportasyon i pran en pe letan. E sa i ganny fabrike dapre mezir. Akoz i annan serten fonder ki bezwen ganny mete, serten fonder ki bezwen reste par lao, e tousala i depan. Me proze li menm, nou ekspekte pour dir dan 4 mwan, 5 mwan, pour sa grander proze, i pou kapab finalize. Me ankor enn fwa, i depan lo lenportasyon sa bann materyo ki pou fer vini. Akoz i napa dan pei, i bezwen ganny enporte, e sa ki pou zwe en pti pe lo son dele letan ki pou kapab fini li. Sa lasose i en lavantaz pour bann etidyan, ensi byen ki bann ansenyan, vi ki zot pa pou bezwen deplase pour ganny akse avek lasose. Lekol i la menm la, e manrmay i sorti la, i fasilite zot pour ariv lo bato e pour tourn dan laklas. I fasil pour pran sa ki zot in aprann, retourn dan laklas, al fer teori avek. Once ki sa ki'n konplete, bato Vigo, ki manrmay i fer pratik lo la, e en pe teori tou, i ava alongside isi lo sa ke, e kot zot ava aprann mooring, zot aprann diferan kalite mouvman, loperasyon ki annan pour fer avek en bato, ki ler konsern ater avek lo lanmer. Se Linyon Eropeen ki pe finans sa proze lasose kot Lakademi Maritim ki kout anviron 8 milyon roupi. Pour sa lannen, Sesel i reste lo nivo 1 an sa ki konsern rapor Departman Det Ameriken lo trafik imen. Sa i baze lo bann lenformasyon ki'n kolekte lannen pase. Dan en konferans lapres ki'n fer Bois de Rose bomaten, in annan en prezantasyon bann travay ki Divizyon Trafik Imen dan Minister Zafer Entern in fer e pe fer pour konbat kont sa fleo. Dan son prezantasyon, anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, i dir ki lefe ki Sesel in reste lo nivo 1, i en gran testaman travay ki bokou dimoun Sesel pe fer, e i remersye zot pour zefor ki zot pe mete lo sa size trafik imen. It's an issue that affects many countries. It affects the United States as well. And it's an issue that, in a way, will never be resolved. But it's an issue that requires focus and attention, and I think that focus and attention was really demonstrated by the government, the people, the organizations of Seychelles that really are seeking to address this issue, this issue of trafficking in persons. And it's a great achievement. And I think, as we saw Michelle outlined, some of the aspects of the work that was done. And I think it's impressive when you think about just how much is required in this process, as the key areas of sort of when we look at it, and I know, as Seychelles looked at, there's sort of these key pillars. For us, the three key pillars are the idea of the prevention, the protection and the prosecution. Enn bann travay ki'n fer pour ki Sesel i reste lo nivo 1 dan sa rapor, i en lamannman ki'n fer dan prosekisyon bann ka kot bann ki fer lofans ki osi annan en lamann pour peye, me zot pa peye, sorti 6 mwan pour mont 2 an. It was enacted by the president last year in June. We wish it could have done more, like you said. I will look at it on two sides. For example, definitely, some of the cases will still be going on in court, and some might not even pay. And we might even have cases whereby the sentence might be quashed also. So I strongly believe that maybe we should have amended it a little bit higher. Yes. But it's a way forward at least. En fason ki bann malfeter i servi konmela pour atrakte travayer ki apre i vin viktim trafik imen, e osi bann zenn fi e garson ki vin lesklavaz seks, ki osi en form trafik imen, i atraver internet. Chairman Komite Kordinasyon Nasyonal pour Trafik Imen, Linda William-Melanie, i fer resorti ki sa i en problenm enternasyonal, me ki nou merit toultan reste vizilan pour detekte li ler i arive. And we still need to continue to educate and sensitize our population on the dangers of these kind of online messages, because traffickers, operators, they try to use social media as a cover-up to try and lure, like you said, can be young girls, boys as well, in different kind of activities, online sexual activities. So we as a country and all the agencies concerned have to be on our guard and to ensure that we take up action, investigate matters when it is reported to the right authorities. Sa rapor, parey nou konnen, i prepare par Departman Deta Ameriken e sak pei i ganny klase lo en nivo ki reprezant progre ki zot pe fer pour adres sa size trafik imen. So what help is USA giving to Seychelles to support? It's impressive that Seychelles is the only country in the African region that's tier 1. So what we try to do in supporting local law enforcement is we work through different means. We do provide funding to UNODC. UNODC provides training to local counterparts here on issues related to investigations, identifications of victims, patterns. We're also now going to establish a FBI, Federal Bureau of Investigation, presence here. An officer from the FBI will be here for, we've had somebody here on an extended, what we call temporary assignment, but we'll have someone here for another 2 years. And our hope is that that individual will also be able to help in partnering with law enforcement and others on how they can provide assistance for investigations. We also try to provide training. We have exchange programs in the United States, and we'll have individuals going for that. So we do look at different approaches that we can provide support and assistance, and we're always open for more requests of what might be helpful. Really, it's a function of what local officials think would help. If it's more on the investigative side, if it's more on the victim side, we can see how we can be supportive. Zis pour note ki lannen pase, 38 prezimen viktim trafik imen in ganny reentegre dan lanplwa formel, kat ti ganny lasistans medikal e sis ti ganny rapatriye lo zot prop demann. Sesel i zwenn ansanm avek lanbasad Ameriken pour selebre 248yenm laniverser lendepandans Lamerik. Sa selebrasyon in fer kot L'Escale Resort and Spa yer swar. Lendepandans Lamerik li menm li, i le 4 Zilyet. Anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, in dir ki anvi ki lendepandans Ameriken ti an 1776 e pour Sesel ti an 1976, alors sa i montre ki annan en lyen ant sa de pei. Kanta Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, in dir ki sa zour i en moman enportan dan listwar. As we celebrate this day, we are reminded of the common threads that bind all nations in their pursuit of self-governance and progress. Independence Day represents the lasting values of liberty, equality, justice, and democratic governance, which are the bedrock of any nation dedicated to these ideals. The journey of the United States, like of many nations, is a testament to the enduring commitment to uphold fundamental principles that transcend borders and cultures, addressing challenges and striving for a more inclusive and equitable society. Seychelles, too, advocates similar principles that have steered our nation's journey towards independence and growth. Friends of North East Point Hospital and Hospice, ansanm avek Nouvobanq, Cable and Wireless e Hilton Seychelles ek Le Repère, in fer en donasyon lekipman kot lopital North East Point, ki'n kout par lao 319 000 roupi. Lopital North East Point in resevwar bann nouvo lekipman reabilitasyon avek Friends of North East Point Hospital and Hospice, ansanm avek Nouvobanq, Cable and Wireless e Hilton Seychelles. Sa donasyon ti kout par lao 319 000 roupi. Sa bann lekipman i pou benefisye bann dimoun ki paralize ouswa ki'n fer aksidan. Bernice Victor i dir par zour i annan apepre en kenzenn pasyan ki bezwen servis reabilitasyon. Si nou konmans premyerman avek sa tilt table, tilt table i sa masin, sa lekipman kot nou met pasyan debout, OK? So sa i pou benefisye bann pasyan ki in ganny en kondisyon ki in ganny afekte, dizon in ganny paralysis, ouswa menm bann fractures, ouswa en dimoun ki'n dan lili pandan en kantite letan. So nou anvi retrain sa dimoun, reganny son abilite pour li debout, nou kapab servi sa. Alor sa tilt table i pou ed en pti pe sirkilasyon. Apre pour sa dimoun ganny sa bon persepsyon son lekor dan lespas ki mannyer i ete. Apre nou'n ganny sa lot lekipman ki apel en Saraflex. Li premye fwa nou gannyen. Mon krwar i sel lekipman parey dan bann hospital services isi. So li Saraflex ki i fer, i ed nou asiste sa pasyan sorti dan lili. E Saraflex li dan ki fason i pou benefisye bann staff, se ki nou pa pou bezwen fer en kantite lifting, parey nou dir. I pou redwir lo lakantite lev pasyan ki nou bezwen leve, espesyalman parey mon dir, isi nou annan bann pasyan ki gro, ki lour, ki paralize, nou bezwen lev zot. So sa i pou ed nou en kantite. Apre, sa trwazyenm lekipman, i annan en quadricep bench. Quadricep bench li, i zis en masin ki ed nou ranforsi lafors dan nou lazanm. Ou kapab servi li pour bann misk isi devan, bann quads, ouswa pour par deryer nou lazanm, bann hamstring. Physiotherapy, as we all know, plays a very crucial role in restoring and maintaining the physical function and mobility of individuals, enabling them to have a better life and more fulfilling lives as well. This equipment being handed over today represents our commitment of our NGO and our sponsors to providing quality care and support to those in need. It is without doubt that the donation of these three state-of-the-art equipment, physiotherapy equipment, would not have been possible without the collective effort and dedication of all of you here involved. A lokazyon 48yenm laniverser lendepandans Sesel ki demen, plizyer parti politik e lasosyasyon ARID in anvoy mesaz pour pep Seselwa. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in dir ki nou lafet lendepandans i rapel nou pour reste ini konman en pep. Ki sa zour i fer mazin e rekonnet tou Seselwa ki'n fer bokou sakrifis pour bati e devlop Sesel. E pli enportan, sa ki'n lager pour nou laliberte e lendepandans konman en pti nasyon, byen lwen avek larestan lemonn. Ki 48 an pli tar, nou devret fyer sa ki nou'n realize konman en pep e ki annan ankor bokou pour nou akonpli. Alor sa i lokazyon pour nou kontinyen ed kanmarad e ini ansanm pour en Sesel stab, an pe e prospere. Konman en pti leta zil, nou pei i fer fas avek bokou adversite e ki pou selman kapab fer fas avek tousala si sakenn de nou i angaz nou lekor avek bann valer ki ideal, ki defini nou konman Seselwa, e sa i enkli lanmour, lentegrite, lazistis e kouraz parmi lezot. Sa parti i demande ki nou reste fyer konman en nasyon, pa rezet bann eleman negatif dan nou kominote e kontinyen pous an avan labote Sesel, son listwar, tradisyon, nou lakwizin e kiltir. Kanta dirizan parti United Seychelles, US, Dokter Patrick Herminie, in dir ki nou bezwen rekonnet sinifikans profon sa dat le 29 Zen, kot Sesel ti sorti dan lonbraz dominans kolonyal pour debout fyer e lib anba gidans Prezidan James Mancham e Premye Minis Albert René. I dir ki ozordi nou reflesir lo bann rev e promes sa zour. Laliberte, prosperite, en lafyerte imans pour nou kiltir, sitan ris e vibran, e lo bann progre ki nou'n fer konman en pep okour bann lannen. Dokter Herminie i dir ki la ki nou selebre sa 48yenm laniverser lendepandans, nou bezwen reflesir lo leta aktyel, sirtou okour sa bann dernyen lannen ki in dekrir konman vreman difisil, ki i dir i totalman lekontrer bann lannen avan sa. I toudmenm dir ki pep Seselwa i bezwen reste for e inifye pour kapab konbat e sirmont sa bann defi, e ki tou sa ki nou'n akonpli konman en pep i laprev ki nou kapab fer li ankor. Parti Seychelles United Movement, li, in dir ki Sesel i devret pe get delavan, ki menm si nou'n apresye nou listwar e tradisyon, nou pa kapab kontinyen reste atase ek lepase, kot sa i kapab retard nou progre konman en pep. Dirizan sa parti, Marco Francis, in dir ki lemonn pe devlop vreman vit e ki i annan bokou defi ki pe monte, me osi bokou loportinite. Ki alor i devwar sakenn de nou pour apresye inovasyon e transformasyon pour anmenn nou pli devan. In demann sak Seselwa pour reflesir lo ki mannyer i kapab kontribye pour konstri en Sesel pli for, pli enklisiv e pli progresiv. Ki nou liber nou dan bann vye fason panse e travay ansanm ver en lavenir plen ek posibilite e lespwar. Touzour a sa lokazyon vreman enportan, parti SNAP i swet tou Seselwa en bon lafet lendepandans. Sa parti i dir ki sa lafet i levidans rezilyans, linite e plizyer sikse ki nou'n annan konman en pep. La ki nou pe onor lepase, nou osi get devan avek lespwar e determinasyon, byen angaze pour bati en meyer demen pour nou nasyon. SNAP i swete ki sa lafet lendepandans i enspir tou Seselwa pour kontinyen pouse pour progre, lape e linite. Ansanm, nou debout pour prosperite Sesel avek patriyotizm, lafyerte e solidarite. E Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Demokrasi, ARID, li in demande ki annan linite nasyonal, larmoni, respe pour drwa imen, drwa sivil e politik pour nenport ki endividi a lokazyon sa laniverser lendepandans nou pei. Sa lasosyasyon i demande ki la ki nou pe selebre sa lokazyon, nou mazin lo lenportans lademokrasi, separasyon pouvwar e bann lenstitisyon gouvernman solid e for ki aport konfyans Seselwa e linite nasyonal. Sa lasosyasyon i dir ki bann politisyen i devret met lentere pep Seselwa e sa ki meyer pour Sesel an premye. ARID i dir ki nou bezwen aksepte bann pwennvi ki pous nou lademokrasi delavan e osi apresye nou laliberte. E ki nou, pep Seselwa, nou rekonesan anver Bondye Treo ki nou zabitan enn bann pli zoli pei, inik, menm si i frazil. E Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, parey i tradisyon, i pou adres popilasyon a lokazyon Lazournen Lendepandans demen, e sa pou apartir 8 er bomaten, sa pou lo SBCN, Radio Sesel e osi channel YouTube SBC, e pou osi repete pli tar dan lazournen. E konman bann aktivite pour lafet Lendepandans demen, apartir 9 er edmi, i annan en servis spirityel par SIFCO ki pou fer kot ICCS, e sa pou an direk lo SBCN e osi lo Radio Sesel. E pli tar apremidi, 4 er 45, pou annan parad ki fer dan lavil e ki li osi pou an direk lo SBCN e Radio Sesel. Lafors Naval Endyen in demontre kapasite ki sa elikopter ki pou partisip dan parad militer demen alokazyon 48yenm lafet lendepandans i annan. Parmi plizyer envite ki ti al vwar sa demonstrasyon kot baz Lafors Aeryen, ti Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, lezot minis, brigadye e sef Lafors Defans, O Komisyoner Lenn e osi Komisyoner Lapolis e Chairman Komite Ladefans dan Lasanble Nasyonal. Sa elikopter Lafors Naval Lenn ti ariv dan pei lo bato Lafors Naval ki dan pei pour partisip dan parad alokazyon lafet lendepandans demen. Sa elikopter modern, tre avanse, i annan de masin e i annan plizyer fonksyon, in ganny fabrike pour kapab reziste bann kondisyon letan ekstrenm e mont lo en laltitid tre o. Lafors Naval Endyen i annan plis ki 350 sa kalite elikopter dan son laflot, apard Lenn, Nepal, Moris e Maldiv pe servi sa kalite elikopter. Nou pas lo bann size Lasanble Nasyonal ki annan pour sa semenn. Konsey Minis in aprouv plizyer propozisyon prozedlwa, an kontan en prozedlwa kot bann remark oubyen labi ki ensit laenn. Sa ti parmi plizyer lezot desizyon ki bann minis ti adopte pandan zot rankont regilye sa semenn. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour drafte bann regilasyon neseser lo proteksyon konsomater dan domenn finansyer. Pour konmanse, sa bann regilasyon pou adres konplent ki ganny depoze kot bann servis finansyer. Regilasyon pou spesifye prosedir ki bann lenstitisyon finansyer i bezwen swiv ler zot resevwar konplent. En lot desizyon Konsey Minis se laprouvasyon en propozisyon pour modifye Kod Penal pour enkli laenn konman en rezon agravan dan en krim, baze lo karakteristik sa viktim ki swa reel oubyen ganny persevwar. Anplis ki sa, pou annan en lamannman dan lalwa ki pou fer bann remark oubyen diskour baze lo laenn kont en endividi oubyen en group dimoun. Sa pou enkli plizyer form kominikasyon ki ganny persevwar konman menas, labi ek lensilt. Ankor en desizyon Konsey Minis se lentrodiksyon en lalwa ki protez dimoun ki denons en krim san devwal son idantite an piblik. E zot in osi aprouv en prozedlwa lo bann fourniser bann servis virtyel. Sa miting Konsey Minis Merkredi ti osi ganny enformen lo en lanket ki'n fer lo bann maladi non transmisib. Letid lo leker i baze lo lesantiyon adilt aze ant 18 a 74 an. En total 1205 dimoun in partisip dan sa bann letid e bann rezilta i a servi pour met azour lenformasyon Minister Lasante lo sa size. Sesyon Lasanble Nasyonal Merkredi apremidi ti termin avek en mosyon ki ti pe demande ki en lot komite i ganny kree lo nivo Lasanble. Son rol se pour regard dan sa devlopman ki pe fer lo zil Assomption e Cosmoledo pour asire ki zot pe fer dapre lalwa e prosedir ki an plas. Sa mosyon ti prezante par dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. Apre en long deba, Lasanble ti rezet sa mosyon avek selman bann manm US ki ti vot an faver. Premyerman, Mr Speaker, sa i pa premye mosyon dan sa fason ki vin devan Lasanble. In deza annan en lot mosyon ki ti demann kreasyon en select committee, me li son fondman ti baze lo en lot sitiasyon ki ti devlope devan Lasanble Nasyonal. Cosmoledo i en atol ki annan en distans 1045 kilomet oubyen 564 mil notik southwest of sidwes nou kapital Victoria. A sa moman ki nou ti pe diskite, ti napa okenn airstrip lo zil Cosmoledo. Resaman, however, in annan plizyer diskisyon oubyen deba otour zisteman konstriksyon en airstrip ki'n ganny fer lo Cosmoledo. E ler Minis Flavien Joubert, ki Minis pour Lanvironnman, ti ganny enteroze lo sa devlopman sa airstrip, Minis ti demann avek bann zournalis pour al plito demann IDC. Pour nou sa i raise premye red flag e premye konsern. Ki en minis senior dan gouvernman pa konnen ki pe pase lo zil, me ler i ganny demande lenformasyon, i pa kapab provide lenformasyon avek piblik. Cosmoledo i aparaman, sa moman, i ti zil ki ti annan pli gran popilasyon bann red-footed booby, masked booby e sooty tern dan nou pei, bann zwazo lanmer. I osi ganny konsidere konman en breeding site enportan pour bann zwazo. Ozordi, sa ki nou konpran, se ki pou annan devlopman en gran lotel lo Assomption. Sa ki nou konpran, se ki i annan plizyer devloper ki involve ladan. E sa ki nou konpran, se ki sa devlopman pe proceed. An sa ki konsern Assomption ganny servi konman en staging base pour Coast Guard, nou pa ankor tann nanryen lo la. As it stands today, konman Manm Lasanble, nou pa santi ki Gouvernman pe fer ase pour exercise oversight ki konkret, ki transparan, lo sa ki pe pase lo Assomption e lo Cosmoledo. Alors, nesesite pour kree en select committee pour al vwar ki pe pase lo sa de zil, an relasyon avek bann prosedir ki'n ganny etabli, e sirtou prenon kont bann prononsman ki Gouvernman, bann zofisye senior dan Gouvernman in fer resaman. Sa ki mon pe demann avek Lasanble, se ki pour aprouve ki nou annan sa komite, konpoz li, apre prezant en terms of reference avek Lasanble Nasyonal ki ava spesifik e fer kler ki rol sa komite pou zwe. Mon propozisyon se ki sa i en komite ki pou non-peyan, savedir bann manm pou partisip lo la san ki zot ganny okenn allowance, e son bi, en select purpose, se pour regard sa de zil. United Seychelles i fermeman krwar ki rol Lasanble e son rol oversight e son rol reprezantasyon i enn ki primordyal dan asire ki Gouvernman i konport li dan en fason ki transparan e ki accountable pour bann desizyon ki ganny fer par bann diferan antite anba responsabilite Gouvernman. Misyon sa komite ava ganny akonpli ler reportaz ki ganny fer i reisi tir tou dout dan lespri sitwayen Seselwa ki pe swiv sa devlopman avek gran lentere. Mon swete ki nou a ganny sipor neseser pour sa travay kapab ganny fer pour tir tou bann dout ki okenn dimoun i kapab annan ki pe pase lo sa bann zil. Laba i annan bokou dimoun ki travay, bokou Seselwa ki travay. IDC i fer en travay fantastik, akoz ler COGA ti al vizit bann lezot zil ki ti annan lasirans ti ganny donnen, nou ti ale, nou ti vwar ki IDC pe fer en travay tre fantastik. OK? E alors, nou pa pe atak IDC, nou anvi zis konnen ki pe deroule lo sa bann zil, pour nou met sa o kler avek piblik Seselwa. Ozordi, nou annan en komite ki pe fer sa travay ki Onorab Leader Lopozisyon pe demande ki nou form sa select committee pour fer. Zot rapel byen, Onorab Adelaide ti vin avek en mosyon pour nou kree en komite FSSD, Food Security and Sustainable Development, Mr Speaker. Mr Speaker, nou ti ofer zot pour partisipe. Mr Speaker, personn pa ti enterese. Ozordi sa komite pe travay. Sa ki pli enportan avek Assomption ozordi ek sa devlopman ki pe arive, se pour protez biosekirite Aldabra, e se pour sa rezon ki SIF in pran serten desizyon ki in pran. Mon ti pe al dir ki malgre sa, i annan bokou nou, sakenn parmi nou, nou annan nou lide personnel lo sa devlopman ki pe ganny fer laba. E alor, annou travay pour sey regarde ki mannyer nou pou fer sa. Mon ti pou dir ki i annan oversight ki pe ganny fer, i annan en EIA ki pe ganny prepare. E kot Planning Authority li menm li pli tar, i pou annan sa oversight. Mon ti pou vin dir tou sa la, Mr Speaker, dan lentere sa deba. Me malerezman, Mr Speaker, tournir ki sa deba in pran atraver sa trwa dernyen, ou plito sa de dernyen dimoun ki'n koze lo kote minoriter, in donn sa deba en lapant ki mon pa konnen, mon pa krwar ki okenn nou, nou ti pou anvi. Si ou anvi ou mosyon i pase, sey convince nou, pa vin kriy avek nou, pa vin zour nou, pa vin dir nou tou sort kalite parol, pa vin dispit avek, akoz sa se en fason, Mr Speaker, ki zanmen ou pou ganny okenn sipor. Ki ti annan mal si nou regard dan sa devlopman ki pe fer lo Assomption? Ki ti annan mal pour nou al gete si sa airstrip ki'n ganny fer Cosmoledo napa en lenpak lo lanvironnman? Me selman ki nou war, e i enteresan sa, en komite Lasanble ki swadizan fer en travay lo la, sa minis ki ansarz sa portfolio li i pa konnen. E alafen sesyon Lasanble Merkredi apremidi, Depite Speaker Lasanble, MNA Mont Buxton, Gervais Henrie, ti eksprim son dezapwentman avek konportman toulede lekip LDS e lekip US okour sa sesyon. Avan nou ale, mon bezwen dir en keksoz. Si mon pa dir zot, mon pa pou dormi byen tanto. Mon'n asize e mon'n les zot fer sa ki zot anvi fer dan Lasanble ozordi. Ou konnen, mwan mon en manm parey zot, e sa ki mon pe dir zot la i konsern mwan tou. Pour nou reevalye en pe nou konportman ler nou dan Lasanble. E dimoun i dir mwan sa, ziska dernyen landrwa mon ti ete Grand Anse Dimans, Sanmdi, dimoun i dir mwan zot annwiye avek konportman manm Lasanble. E nou tou ki la anndan nou bann adilt, annou pran sa serye. Ozordi nou ti pe diskit en size enportan. Enportan pour lavenir nou pei, pour nou pei, pour nou nasyon. E nou, nou ti merit sezi pour nou kapab regarde ki mannyer le de kote i kapab zwenn ansanm. E LDS in dir mosyon i pa neseserman move dan prensip, me zot pa'n war nesesite pour kree en nouvo komite. US in dir fodre kree. Me dan sa de pozisyon, eski napa en fason ki nou kapab zwenn dan milye? I annan en komite, Food and Security, ki mon'n get son terms of reference, i koz lo island development. Komite Defans pa neseserman fer referans avek sa bann keksoz koumsa. Selman i annan laspe sekirite. Eski LDS i kapab konsider sed de plas pour permet US rezwenn sa komite? Eski US i kapab konsider rezwenn sa komite? Eski Komite Defans avek Komite Food Security i kapab zwenn dan milye pour dir, be annou ale? Parski i enportan ki Seselwa e nou konman manm Lasanble, nou konnen ki pe arive lo Cosmoledo, nou konnen ki pe arive lo Assomption. Alor, konman adilt, konman bann community leaders, mon bann zanmi, e sa i enkli pour mwan, i enkli pour mwan, mon'n dir zot lo komansman, mon pe donn zot en konsey, pa akoz mon pli parfe or whatever. Selman si mon pa dir, mon pa pou kapab dormi byen. E alor, demen letan nou pe diskit bann size ki konsern bann size nasyonal, annou, silvouple, toulede kote latab, focus on the issue at hand, evit bann latak personnel, evit fer bann diskour ki dan stil rali politik, e ki lo en kote i dir bann parol ki pa apropriye, lot kote i war li ofanse e i reponn avek leokri e tou sa, nou pa pou kapab kontinyen koumsa. Fransman, nou pa pou kapab kontinyen e eskiz mwan si kekfwa ki mon'n dir i ofans okenn dimoun, zot santi kekfwa i kapab anbaras Lasanble Nasyonal, selman mon pa ti pou kapab al dormi tanto san dir zot sa, akoz mon vreman pa apresye konportman ni lekip US, ni lekip LDS ozordi apremidi. Mersi, nou ava rezwenn Mardi 9 er bomaten. De zofisye militer ek en madanm sivilyen in kondannen dan en ka trafik drog. Enn sa bann zofisye militer i Yannick Israel Elton Born, aze 29 an, ki en zofisye gard lakot Sesel, sorti La Louise, ki'n kondann 4 an prizon pour lofans konplo pour trafik drog e 4 an prizon pour posesyon avek lentansyon pour trafike. Me ziz in ordonnen ki son santans i mars ansanm, ki fer ki Born pou selman fer zis 4 an prizon. Sa lot zofisye, Alison Labiche, li aze 24 an, ki li osi en zofisye gard lakot Sesel, ki sorti Roche Caiman, li in osi kondann 4 an prizon pour lofans konplo pour trafik drog. Born ek Labiche ti'n ansanm trafik eroin ki ti pez en total anviron 838 gram. Sa de kondannen ti ganny arete le 17 Me lannen pase, La Louise, an posesyon sa serten kantite drog. Kanta sivilyen Amida Trisha Madeleine Moustache, aze 32 an, en carer ki sorti Roche Caiman, li in kondann 1 an prizon, me ziz in ordonnen ki son santans i ganny sispann pour en peryod 2 an. Moustache ti osi ganny arete le 17 Me lannen pase, kot i reste Roche Caiman, an posesyon zis en pti gin par lao, par anba plito, 50 gram eroin. Lapolis in aret en zonm an posesyon en bal ki zot soupsonnen i posibleman enn ki servi dan AK-47. Sa zonm 33 an, i travay konman en kontrakter zardinyen e i sorti dan distrik Anse Boileau. I ti ganny arete Merkredi Bel Air. Swivan plis lafouy kot rezidans sa sispe dan distrik Anse Boileau, lapolis ti sezi en pe drog kontrole e bann zartifay relye avek trafik en drog kontrole. Dan sa menm ka, lapolis in aret en lot zonm 33 an, sorti Anse Boileau, apre ki zot ti fer lafouy se li, zot ti dekouver e sezi drog kontrole e zartifay pour trafik en drog kontrole. Sa de sispe in pas devan Lakour Siprenm ozordi bomaten, kot zot in ganny rimann an detansyon lapolis ziska le 8 Zilyet. State House, 10 dimoun in ganny onore pour long servis e servis eksepsyonnel ki zot in fer lo nivo nasyonal. Sa seremoni ti fer State House ta apremidi, kot Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti prezant bann dimoun avek zot meday. Parmi senk in ganny meday doner ki enkli Willy André, Francis Changsam, Ilet Esther, defen Tony Mathiot e Sonia Olialji. En lot group senk dimoun in ganny meday merit. Sa i Edwina Adrien, Edouard Domingue, Herman Maya, Rival Payet ek Roland Raforme. Kat lorganizasyon, sa i Caritas Credit Union, Lazans Lenfrastriktir, SIA ek Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ti ranport pri pour lafyerte Sesel. Sa seremoni in terminen, parey nou'n dir, ta apremidi la, e nou pou annan plis detay dan nou prosen bilten. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Parey labitid, taler nou pou annan nou nouvel sports. Mersi pour swiv.